Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedo-an aphan lapen manpeng kedo atum aphan lapen neli YouTube channel kelangbom atum aphan lapen nanglitum jongsi kelang milang pasen atum channel aphan subscribe noi, ilitum kaike ta lason chingki chethan longbomji aphan. Lasi video le pangcheng pon nang. Non ilitum kachethan ponji lake kedamtang le PGR, PGR Karbi Anglong arlo kachesong bom ahut, Karbi Anglong go back puson hedi, Karbi go back puson he. Thik lason thaksi non abangke ladak Assam aphan mate Guwahati arongsopi along aphan sitame, Assam go back mate Assamese go back pusi Bihari atum kehangji. Lasi laso alam itum chethan nang. Bihari atum mathalo, alanglitum ke Hindi alam si alangtum use lo, alanglitum henlo main ajati lo India along ke si alangtum chematha. Alanglitum sitame anta Bihari atum ta extra alam do kedo he, sitame alanglitum si main ajati binong nelitum, mate nelitum henlo ahokpet India along akhei binong lo. Laso ajoksi alanglitum lapu North East aphan ilitum North East mate Assam angkang aphan abangke itum aphan China pusi nangpu. Lasi ilitum dak aphan chethan pon nang. Ilitum ke kanghon pu ahormu abang do. Bang atum ta do, seta atum ke a-planning prek u. La non Assam arlo mate itum a-state aphansi Assam go back mate Assamese go back pulo tangte ilitum district atum ke kosonlo kedodunpo nangtum matha. Lasi ilitum komatne mane akhei aphan ke langsilat nang laso aphan kali, sitame alanglitum kaningje ateng ansi itum than pon pon abangke. Kedamtang amat ta ilitum Karbi Anglong sitame mate non puan sitame Bihari pen alam ke jutje plengple non puta dopon nang. Lapen laso akhei atum angthin ta thepik lapen bor-i ta bor-ipik lapen aso akethe akam A to Z atum klempik. Kopima pirthe along keklem akam atum klem. India adang along abang. India adang chot kalisi pirthe adang anta kedam atum do. Lalo. Lasi angthin kethe ateng alangtum India ke nelitum adet lo, India ke nelitum henlo Hemphu lo, India ke nelitum henlo malik lo pu apensi alanglitum ke dam aling tame, chiparokar dam dam. Tamil Nadu along sonson si haladak ke alanglitum chipahai dam un-e, ahok hadak ke, Bihari atum ke penang anak ke dam aphai do ke klang klijat panchan le. Ilitum North East along son kali. Ilitum Assam along son kali. Ilitum ke dak ke dharna do nai chesong ni, piniji, lasonsi dodo mati ji. Sitame haladak Tamil Nadu kaprek kaprek a-state along ke, India along tame, hadak ke la-an song-e, mate joi joi pen chelong atum penang an ke apran padam dam. Lasi hala le belek, alam lo. Lalo, ilitum non abang ke kachiri ni. Kadokave tame kachiri ni. Ilitum Karbi Anglong arlo sitame, kethe kere atum sitame, akethe ke abang si prekjam. Abang ke akiri soya dokok. Ili ke lo aron theklo lat thek. Tame bang abang ke angthin kethe pen kosonsi kacherai longkok ji, kosonsi kedolong ver ji. Athe latum chini pamelo. Pirthe along mo arnisi kelongle chetangte pu abang chini. Laso apotsi latum bepar pen, business pen, lapen komat ma akhei aphansi chebohong nangji ma, chipu nangji ma, halahai abang ke alanglitum expert do, alangtum kaita readymade ke chisik dolo. Ilitum adet aphan, ilitum adet tame alanglitum, nangke-ongdetji aphan, alanglitum population nangpabaji aphan. Mane lahai abidi ke be, lahai a-plan ke anghot ta dolo, ilitum son alomso hangjojo po samri ta pu kali. Halatum abang ke arat aso pen chenglok, a-leadership atum pen chenglok, alanglitum abang ke mane kai mata teni nilo population ladak pong aphan, ladak kaita, kacherai longverji aphan. Assam along ta alangtum si jui kit te, batin tum cherai longdet te, weekend Bihar ason bonai long te, ba kaprek kaprek lason dopo he abang ta plan kamatha do. Lasi langon, ilitum Karbi Anglong tame Bihari dopiklo, lapen main Assam, dak Guwahati along tame Bihari atum dopiklo, lasi non ejong tame Guwahati along dak Assam along tame Bihari go, la Assam go back tame alanglitum. Kupon laso apotsi non malom hur chudut lo lapen halasai. Lasi nanglitum ateng pulote ilitum Karbi Anglong arlo, Bihari akhei kedo tong keme ma ke, abisi keme ma di. Lapen alangtum aphan akimi ke kepavang vere jai step kopipi ma keklem lahai abang ilitum, lang theri nangkok mate chethan nangkokpo. Pen ke ilitum kematha nangji abang ke lahenlo, tangka poisa lakule abang keklem le athe halatum ke chini, kecho lapen kechoreng aphan ke tongdat chot alanglitum reng un abangke. Voreng vasai ave, sakori ave sitame alanglitum reng un. Sitame alongle abang latum kedo nangpo la-an pen. Ilitum abangke kedo kethak adim thirklong ta sakori ave, voreng vasai ave pusi kaningri longlok. Ta halatum abangke la kali. Kedo kethak athai di dolo pulote latum kecho aphan mathathe, athe latum A to Z, mane kopi a-business, mate kopi abepar ma keklemji latum klem, lapen kopi akam ma labour punon, ajat labour sitame alanglitum keklem aphan seletle lapen klem ta klem, latum jasemet industry ahem kikip, lapen aban hem repairing kekri, lason lahai ko-an kangtui di, ilitum chinilo company hem kangtui tui ke. Lahai ta klem lapen company along tame alangtum ko mane ke supervisor, mane ke accountant, mane ke manager, mane ke kaprek kaprek ta latum, ilitum Assam along company ko-an ma kedo alangtum Bihar lapen UP halaso adet pensi kevang vang ke-ong. Athe ilitum dak Assam along abang kedodunji, lapen atolor si mane thikadar under ba accountant under lasonsi aso asusi ilitum dodun. Lasi alanglitum penang an level alang chepaklang ladak pen ta isi approve lo. Mane alanglitum company punon non, Diphu flyover pen chenglok, ba la four lane ali nangle pen chenglok, lason ta kaprek kaprek a-scheme nangle ta kitung kitung lo tangte, konat amonit si labour kam nangklem pote UP Bihar amonit si vang. Halatum si lahai akam si padodunji. Laso apotsi alanglitum level ke dak pen ta isi keklang angthek lo Bihari atum abangke. Nanglitum lang jongsi prekjak akam a-scheme nanglelo te Bihari dovek ke di, Bihari si latum doji. Culvert kabonai punon, building kekim punon ba kaprek kaprek thedung thedung a-business punon ta latum Bihari atum si dodun. Jadi lahenlo itum non kethan pon abangke, ilitum longle phelang lapen bondok paika kipi pen chenglok lahai abang ilitum cheri nang lapen an abangke, Bihari atum aphan abang ilitum jorje dani lapen ilitum mo jorder athisi ning chipo-oi, aphrang pen jor mi le lahai abang ilitum mo phira bitangpo. Athe halaso apor ke nangli sung-er apor lo, sung-er aphi ke ilitum kemathaji aphan abarta ave. Lasi neli video abang paning pon ulo. Pothe non malom Assamese go back, Assam go back. Oke, aphrang kedamtang Karbi Anglong go back koson system andet. Lasi ilitum kaiketa chingki chethan pon bom nona, khei khei alam pen chenglok, longri longpat alam pen chenglok, ilitum pura neke chokche kelele pen chenglok, social media post ke pen chenglok, lasi lahai angton alam kaprek kaprek kachingki pon bomji aphan nangtum channel aphan nangtum subscribe dir non. Oke, ilitum kaiketa chingki chethan bompo. Neli video ke update aling tin nami nangtum along si kaiketa aling nangli bompo. Mate upload kecheng anta mi nangtum handset mate mobile along nangli. Lasi nangtum pachini ba lahenlo, man pen kedo Karbi Anglong kethek kere do-an aphan sitame nangtum suri akardom pajirsi, video abangke nangtum pon ikong.